una medalla de oro y él era un nadador. Gold medals. What this means is, when the Olympian wins the gold medal, he wins it for the entire country because he is the representative of his country. Cuando él obtuvo la medalla, en la canal dijeron: "Estados Unidos ha obtenido la medalla de oro". ¿Qué quiere decir esto? Que el hecho de que él haya obtenido esta medalla de oro significa que el país entero ha obtenido la medalla de oro. However, Jesus was able to overcome both. Nosotros también. No podríamos vencer el pecado o la muerte, pero Jesucristo ya venció todas esas cosas. Jesus is the representative of the entire world. When Jesus resurrected, his victory over sin and death was our victory. And that is why Easter is a very important day for all of us. Jesucristo fue el representante de todos nosotros. Es por eso que la victoria de Jesucristo es nuestra victoria. Por eso, para nosotros, este día de la resurrección es el día más importante. We would like to welcome Pastor Oliver Stilwell from the United States. He is the president of the Northeast Ministerial Alliance. Así que vamos a invitar primero al pastor Oliver Stilwell, que es el presidente de NEMA, la Alianza Ministerial del Noreste, para que pueda orar por la reunión de hoy. Hola, soy Oliver Stilwell y soy pastor en la iglesia Dye Spring en Porter, Texas. Oremos. Dios Padre, te damos gracias por tu amor. Te agradecemos que tu palabra dice: "Clama a mí y te mostraré cosas grandes y poderosas que tú no conoces". Te doy gracias, Señor, por esta época del año en que celebramos la resurrección. Te damos gracias, Dios, porque sabemos que fue tu buen plan el que fue que Jesús sufriera y muriera en la cruz. Tú tenías todo cronometrado. Jesús sabía lo que le esperaba, que iba a sufrir y que iba a morir. E incluso antes de ir al juicio, se reunió con sus discípulos en ese aposento alto y en la Pascua, e instituyó el nuevo pacto, la comunión que se sellaría al comer el pan, que simboliza su cuerpo, y beber de la copa, que simbolizaba su sangre. También él dijo: "Y tan a menudo como hagas esto, hazlo en memoria mía hasta que yo regrese". Señor, te agradezco por haber muerto y por haber sufrido por nosotros. Agradecemos por todo ese dolor por el que pasaste, cuando te golpearon en la espalda y te colocaron la corona de espinas en la cabeza y permitían que te llevaran en esa cruz. Ayúdanos a darnos cuenta del gran significado de lo que hiciste por nosotros. No terminó allí. Cuando dijiste: "Consumado fue", cuando te bajaron de la cruz, se pusieron en la tumba y luego, ese domingo por la mañana, te levantaste de esa tumba. Ya no estabas muerto, estabas vivo. Estabas sentado a la diestra del Padre. Incluso hoy intercediendo por nosotros. Queremos dejarte todo esto, Señor. Te doy gracias a Dios por la promesa que tenemos. Señor, te pido que nos des la compasión por esto, que podamos acercarnos a ellos para compartir esas buenas nuevas, para hacerles saber a todos que pueden ser perdonados de sus pecados y que ya no tienen que vivir en el pecado. Cuando nos limpiaste, nos limpiaste totalmente, al 100%, y que no tenemos que volver a ese pecado, sino que podemos vivir una vida victoriosa por ti. Te damos gracias por todo esto. En nombre, oramos en nuestro amén. Ahora tenemos las palabras de felicitación. Saludos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Que la paz sea con todos los que se han unido a este culto unido en línea mundial de Pascua 2021. Soy Nancy Tembo, ministra de Silvicultura y Recursos Naturales. Les envío saludos desde Malawi, el cálido corazón de África. Me gustaría aprovechar esta oportunidad para expresar mi agradecimiento por darme la oportunidad de transmitir este mensaje de felicitación en esta auspiciosa ocasión. Recuerdo mi primera experiencia con el reverendo, el doctor Ock Soo Park, en Seúl, Corea del Sur, en el año 2017, cuando asistí a la gran conferencia bíblica. Entonces me di cuenta de cuán dedicada está trabajando la misión Buenas Nuevas para guiar a las personas al verdadero evangelio de Dios, al predicar la salvación de la gracia cumplida solo por la obra de Jesucristo. Aunque este debería ser un día de alegría y agradecimiento, lamentablemente estamos experimentando muchos tiempos de incertidumbre y adversidad en todo el mundo, y la mayoría de los países están luchando contra la pandemia del coronavirus. La Pascua es el corazón de la fe cristiana y una celebración del triunfo de la vida sobre la muerte de nuestro Señor Jesucristo. ¿Cómo podemos decir que Jesucristo ha resucitado y no sentirnos abrumados por el dolor, por los que están enfermos, por los que están muriendo, por los que lloran y por todos los que se preocupan por los demás, por todos los que están experimentando dolor y tristeza durante esta temporada de Pascua? Oramos por la curación y el consuelo que brinda la abundante gracia de nuestro Señor Jesucristo. Que el Cristo resucitado les brinde a usted y a sus seres queridos abundante gozo. Oramos para este culto mundial de Pascua Unida sea un momento bendecido para todos en todo el mundo y que la bendición de Dios sea con usted, Pastor Ock Soo Park, mientras usted nos comparte la palabra. Felices Pascuas a todos. Ahora vamos a ver en el tiempo para ver cómo Dios ha trabajado en el testimonio. Reciban un saludo desde Monterrey, Nuevo León, país México, y quiero externar unas palabras de agradecimiento a Misión Buenas Nuevas por hacernos partícipes de este evento mundial que es el culto unido de Pascua y de Resurrección. Y hemos estado siendo muy, muy bendecidos por esta participación. Así es que un agradecimiento total por hacernos partícipes de este evento. Quiero decirles que hemos estado muy bendecidos a través de todo este tiempo, un tiempo muy diferente que hemos estado viviendo a nivel mundial, bendecidos a través de los CLFs mundiales, y así es que el agradecimiento al pastor Ock Soo Park por esa transmisión que hace de verdades muy profundas. ¿Por qué digo eso? Porque a veces el pecado nos hace sentirnos culpables, pero el pecado, a través de la obra de Cristo, a través de la sangre de Jesucristo, ha sido quitado de en medio. Dice el capítulo 9 de Hebreos que Jesucristo se presentó ante el santuario o en el santuario celestial no hecho de manos, se presentó para quitar de en medio el pecado. ¿Y sabe qué me gusta de ese capítulo 9 de Hebreos? Que por la obra de Jesucristo, Él en la cruz compactó la consumación de los tiempos, compactó el tiempo, porque Dios no está sujeto a tiempo, Dios es eterno. Así es que ahora tenemos redención eterna. Capítulo número 7 de Hebreos, Jesucristo nos otorga salvación perpetua. Capítulo 10 de Hebreos dice que a través de la obra de Cristo hecha una sola vez y para siempre, ese sacrificio, somos hechos santos, somos hechos perfectos, somos hechos justos. Nos dice: "Cambia tu mentalidad, porque ahora la ley ha sido escrita en los corazones". Ya Dios no se acordará más del pecado. Quiero compartir unos versículos que me han bendecido tantos de Romanos, capítulo 3, hablando de la ley que ahora es escrita en los corazones, ya no en tablas de piedra. Por las obras de la ley, lo único que sucede es que se evidencia el pecado. Pero ahora, aparte de la ley, se ha manifestado la justicia de Dios. Justicia de Dios es igual a ser bendecidos. Aparte de la ley, se ha manifestado la justicia de Dios, testificada por la ley, por los profetas, una justicia que se obtiene a través de fe en Jesucristo, por medio de Jesucristo. ¿A quiénes? A todos los que creen, a todos los que creemos. El mundo necesita saber de Jesucristo. Y a propósito de invitación, quiero hacer extensiva la invitación a todos los pastores para que fluyan en esta bendición de los congresos, y ahorita, en este tiempo, estamos siendo bendecidos con el culto unido de Pascua y de Resurrección. No pierda esa oportunidad. Así es que participen y gracias a Misión Buenas Nuevas. Mi nombre es José Luis Lara, de Monterrey, Nuevo León, México. Soy del Ministerio Cristianismo como Estilo de Vida. Dios les bendiga. Muchas gracias. Ahora queremos hacer recordar que estamos en el servicio del culto unido de Pascua de Resurrección Mundial. Tenemos otro en la segunda hora, estará empezando a las 9 de la mañana, según la hora de México. Y luego en la noche tendremos esta cantata de Pascua. La cantata empieza a las 5:30 de la noche, hora de México. Gracias Choir's amazing Easter cantata. Este Gracias Cantata. Tenemos esa cantata de resurrección, esa espectacular cantata de resurrección. To join in the miracle of the Gracias Easter cantata. En la noche, según la hora de México, a las 5:30. Ustedes pueden invitar a todos sus amigos y familias para que ustedes puedan ver esa cantata juntos. Now, I'd like to introduce you to another exciting program that we are having. Pastor Ock Soo Park has founded the Good News Theology School. También queremos contarles a ustedes un programa muy, muy especial. El pastor Ock Soo Park ha fundado la Escuela Teológica Good News. Introduce you to the Good News Theology School. Así que ahora queremos presentarles este video promocional sobre esa escuela teológica. Las teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Ahora estamos aceptando nuevos estudiantes para el ciclo de primavera. 학생을 모집하고 있습니다. We hope that many students will enroll to be able to learn how to preach the true gospel and live a life of faith. 많은 분들이 이 프로그램에 참석하시어 Esperamos que muchas personas puedan participar en este programa y puedan aprender sobre la verdadera vida de fe y también sobre la palabra. Así que si quieren más información, o se puede entrar a la página que está apareciendo en pantalla, es www.goodnewstheology.com. I'm excited to let you know, over the years, Pastor Ock Soo Park has authored many, many sermon books, such as The Secret of Forgiveness of Sin and Being Born Again, and his brand new book, It Is God That Justifieth, that has been delivering the clear gospel to millions of people around the world, including his world-changing mind education books. El pastor Ock Soo Park está escribiendo libros todos los años, así como El secreto del perdón de los pecados y El nuevo nacimiento. Y aparte de eso, también tenemos el libro Dios el que justifica, el cual fue visto por más de 1000 millones de personas a través de Internet. Aparte, tenemos 12 libros sobre la educación y el desarrollo del intelecto. Así que ustedes quieren encontrar esos libros, pueden entrar a la página de amazon.com/shops/gnpublishing. 가능하시고요. 한국에서는 네이버에 굿뉴스 북을 검색하시면 구입하실 수 있습니다. It is the perfect way to take the Word of God with you everywhere you go, and it is the perfect gift to give someone that you know. Esperamos que se puedan utilizar libros y puedan recibir mucha gracia. Y también espero que de repente puedan ser un buen regalo para sus cercanos o familiares. Estamos emocionados para poder presentarles al mejor coro del mundo, el Coro Gracias. Para este servicio de la madrugada tenemos el Coro Gracias prepara cuatro canciones. La primera es Recuérdame, la segunda es El Monte Calvario, la tercera es Were You There y la cuarta es Deténganse en la tumba. Así que vamos a dar un fuerte aplauso al Coro Gracias. My trophies at last I lay down, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. So I cherish the old rugged cross, till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. So I cherish the old rugged cross. Once again, it is time to hear the word of God through the sermon of our guest speaker, the founder of Good News Mission and CLF, Pastor Ock Soo Park. En esta hora vamos a oír la palabra del fundador de la Misión Buenas Nuevas y fundador del CLF. But then there's another world that is beyond what our eyes can see. En este mundo, aunque hay un mundo que se ve, pero existe un mundo también que no se ve. Through a microscope, you will be able to see the microscopic bacteria and parasites that are living on your skin but are invisible to your eyes. Cuando vemos con nuestros ojos esta mano, esto es simplemente piel, pero cuando vemos con el microscopio, hay miles de gérmenes y parásitos. It's easy to read and understand what is happening or going on. However, there is the world of God that is hidden within the Word that is beyond what you can initially see. En la Biblia también, de la misma manera, aparentemente hay cosas que uno lo ve, pero también está el mundo del corazón de Dios escondido. Like a microscope that magnifies and projects the heart of God that is hidden within the words of the stories of the Bible. La palabra del pastor Ock Soo Park es como un microscopio que ese corazón de Dios que no podemos ver nosotros fácilmente para que lo veamos, nos transmite. Hope you're ready to see the heart of God through this morning's sermon. Espero que mediante esta palabra hoy también puedan llegar a ver el mundo de Dios. Vamos a dar la bienvenida al pastor Ock Soo Park. Jesucristowa jiwawayi jiwas layku, ukatwa alabtänxa. Jesucristo resucitawayiwa. Sampkanjamawa. Kunapachatix piensktantixa, uka wali jiwasaru kun muy visto. Taqpach juchanakasa q'ipxaruwayxi, kunapachatixa crucificatäkän ukhanxa. Taqiwa piensapxänxa, kunapachatixa discipulonakaxa, kusisitapxän discipulonakaxa, nayax 1962, ukhaw nayan chuyma manqhanxa jakänwa Jesucristo. Qhanänwa nayaxa Jesucristowa nayaru yïtänxa, suma yïtänxa. Nayaxa cambiawayraktwa mä machaq thakhiru. Wal jaqinakaw uñjapxitänxa, ukat wal sustjasipxarakïnxa. Ock Soo Park janiw ukhamäkänti. Kunjamsa ukhamaru convertiswayxi. Ay, janiw entiendkiristi. Pero resurrección de Jesucristoxa, uka jaqinakaw sapxän k'ariwa, ukax sasaw sapxänxa. Jesucristowa resucitawayi nayan chuymaxaru. Chiqatax uñjapxänwa k'ariw sasina. Kunapachatix pasaskänxa, tiempoxa jayaw pasxän ukkhax, kunapachatixa Diosawa wali trabajänxa chuyma manqhaxana. Nayaxa glorificawayätwa aka Diosax wal glorificaswayna. Niya pasxiwa 60 años, walja maranakaw pasantawayxa. Nayatxa janiw surjkaspänti, sino Jesucristowa lurawayi. May jumanakaru sapxañ munapxsma jumanakaru. Jesucristox trabajañ munapxi jumanakan chuyma manqhan manqhapx. Jan jumanakax guiasipxamti pensamientonakamaru. Jesucristotix jumanakar irpanaqapxätam ukkhaxa, walja jach'a obranakwa lurapxani. Janiw jiwasax imaginasnatix Diosaw q'al phuqhawayi. Aka horanxa jiwasaxa Diosax wal trabajiña muni jumanakampi. Kunartixa jumanakaxa chuymamampi, Jesucriston chuymamamp mayakispa, ukkhaxa wal trabajina. Aka alwanxa piensarkiñanaw Jesucristo resucitawayi. Walja pensamientonakaw jumanakan chuymanakam utjixa, ukanak thaqhapxam mal ladur quedasipxpan. Jesucristotixa trabajani jumanakanxa, jumanakaxa servo preciosonakapxätawa, ukatxa walja obranak uñjapxäta. Thaqtañäni Biblia. Yuspagarapxtwa wali Diosaru. 66 libros ukaw utji, wali preciosowa aka Bibliaxa, ukwa nayaru amparxaru churitu. Aka libroxa qillqataw wali marans marankaw. Uka wali tesoro, janirakiw karükisa aka Bibliaxa. Phisqa Biblianïta nayax. Oficinan utji, utana, carterana, pulpitunkarak utjarakitu. Ukatxa, jisk'a Biblianakxa utjarakituwa autona. 1965, kunapachatix sarkta cuartelar ukkhaxa, Changali ukankayät ukkhaxa. Iglesiaxan janiw utjkänti jaqinakax Biblianïk ukkhax. Kunapachatix naya chikitukayät ukkhaxa. Aka Asociación de la Biblia, ukanakaw Biblia mayt'apxatänwa, mä libro de San Mateo, mä semana uk liyapxayätxa, mä semana, ukatx yaqha libro mayt'apxarakita. Ukkhasti, wali preciosonwa mä Biblia lurin. Pero jichhüruxa facilakiw liyisnax. Nayax wal yuspagararakta. Aka palabraxa igualakiskiw nayratpach jichhapach. Kunatix Jesucristowa jaki chuymanakaman ukkhax. Nayaxa torpetwa. Inglés, uka wali nayaru chuymaxar puritu. Uka palabra liyañäni aka alwanxa. San Juan 20. Jichhürux walja liyañäni versículo 24. Versículo 24. San Juan 20:24. Kunatix Jesucristonak discipulonak qillqan uka chuymanakapanxa, jupanakan chuymanakapanxa. Janiw uka paz ukas utjpachänti. Nayaw liyt'axa. Tomás, uka Tomás, uka kunatix Jesucristo jutkän ukkhaxa. Ukax, nanakax uñjapxtwa, jani nayaw uñjka, clavo, ukana, uka clavo, ni lanza utjki ukxa, janti amparuchka, janiw nayax creekät ukham sänwa. Ukatxa qhipürux, ukat jutarakiw, vueltat Jesucristo jutarakïnxa, ukatxa, uka chika chikaru sayt'asi, ukatxa Tomasax uñjarakiwa. Ukatxa Tomasax sarakix, um amparampi aka tukt'am, ukatxa aka costadorus ucharakita, ukatxa jumax jan incrédulomti, sino creyentema sasaw sawayraki. Uka Tomasax sarakiwa, naya, Señor mío, Dios mío, siwa. Jesusax sarak, kunats jumax uñjista, bienaventurado khitinakatix janiw uñjapkitut ukanakax creepxarakiw sasa, o sea. Ukatxa sarakiw walja señalanak uchawayi Jesucristo discipulonakanqan. Janiw niya Bibliansa qillqatäkarakiti. Ukatxa, jupax qillqatawa Jesusarak creyiripxatakta. Khititixa Diosan yuqapawsaspa ukatxa, Jesucristor creyipxañapataki. Ukatxa Jesucristoxa manifestasirakiwa aka qutana Tiberiana, ukatxa manifestasirakiwa wiltata. Ukhan utjarakiwa Simón Pedro, Tomás, Dídimo, Natanael cananeo, y Jesucristo, Zebedeon yuqanakapas. Simón Pedro sarxaw, chawll 14 sarakita, nanakax sarapxaraki jumanakam sasaw sapxi. Ukatxa mantantawapxi barcar, ukat ukaruma janiw kunsa chawll katuwayxapxiti. Kunatixa aljutaw willjta alwaxa, Jesucristoxa uñstawayiwa, jupanakar janiw jumanaka yatipkän Jesusaw sasinxa. Jupaxsa, hijitos, jumanakax janit manq'a utjkita, jupax jumanakax sapxi janiw. Ukatx sarakiw jupax qupir jaqt'apxam, ukatx walja chawllanak katuntapxät sapxiw. Jupanakax janiw apsuñs puyrxapxän, porque walt'atän chawllax. Kunawsatixa discipuloxa, Jesucristoxa Pedro, Señor, Simón Pedro, ukawa. Kunawsatixa ist'awayki Jesucristo sasaxa, ukax ist'apisuwayiw, ukax, ukatxa wiltat jaquntasway umaru. Kunastix yaqha discipulonakax sapxarakiw, jupanakax chawllas katt'ataw jutasipkän, jayankasipkän, ukatwa jutasipkän. Kunawsatixa maqanipkäna, uraqir ukkhax uñjapxänwa, nina nakch'atati, ukat chawllas jaqxatati, uka mä t'ant'amp ukhamaw. Jupax Jesusax sarakiw, jupanakax chawlla apanipxam, sasaw saraki. Ukat Pedrox sarakiw wal, uka apsuniw, ukat wali jach'a chawllanak uka katuntaway, ukwa, janiw ni ukhamasa ch'iyaskarakit uka red ukax. Jesucristox sarakiw, jumanakax jutapxam, manq'apxam, jupax janiw jiskt'apkänti, khitisa sasinxa. Ukat Jesucristo jutarakiwa, t'ant'a aptasway, ukat churawayrakiw, ukatxa chawllis churawayrakiw jupanakaru. Ukkhaxa kimsa kutwa Jesucristoxa manifestawayxäna discipulonakapara, ukatxa ristuwayxäna, uka jiwatat jaktawayxäna ukkhaxa. Kunawsatix manq'antawayxapxäna ukkhaxa, Jesucristox sarakiwa Simón Pedro, jumax munistata nayaru, akatxa juk'ampi, jupax sarakix nayax munsmawa, jumax yattawa nayax jumaru munsmawa, ukatxa sarakixa iwijanaksa awatirapita sasaw sawayraki. Ukatxa wiltat jiskt'arakiwa, Simón, hijo de Jonás, jumax munistati, Pedrox respondewayrakiwa, sí, Señor, nayax jumaru munsmawa, sasaw saraki. Ukatxa sarakiwa, iwijanak awatirapita. Ukatxa kimsa kuti jiskt'awayraki, Simón, hijo de Jonás, jumax munistati, ukatwa Pedrox llakt'aswayiwa, kunjamti jiskt'aswayaki kimsa kutxa. Señor, jumax yattawa taqikuna, nayax munsmawa. Jesucristox sarakiwa, jumaxa iwijanak awatirapita. De cierto, de cierto te digo, kunastix waynakayät ukkhax jumax ist'apchiyätaw, sarayätaw, kunti munkayät uk lurayät, jichhaxa janiw, yaqhaw irpxätam jumaru. Nayax walja cosanakatwa Diosar agradeci muntxa. Nayax uñt'wa coreano. Coreanxa janiw jaqinakax uñt'apkit taq, kistitaxa Biblia coreano liyt'apki ukax waljaniwa. Kunatix naya jist'arta libro ukaxa. Ukax jist'artiwa Biblia, uk naya liyraktwa. Naya sintiristwa Jesucristona chuymapa ukatwa wali yuspagarta Diosaru. Nayax janiw yaqha idiomanak parlaña yatkti. Nayax yatiqañ munayätwa hebreo y griego. Griegompiwa qallanta. Ukax liyätwa, qillqarakiyätwa griego. Pero janiw griegompi, coreanompi janiw diferencia utjkänti. Hebreo janiw qalltsa. Aka, naya, aka Biblia coreanawa wali gustitu. Kunati liyikta ukkhaxa, kuna Jesucriston chuymapaw aka manqhanki uk naya sintiraktwa. Jesusaxa naya mä nayjamaru munitu, ¿no? Wali q'añu jaqi, jucharara. Jesusawa nayan chuymaxanwa trabajawayi. Jesucristowa cambiawayitu nayan chuymaxa. Kunapachatix armktan juguetemjam amparampi, armktan ukkhaxa. Ukaw armaskitu, ukat conmueverakitu. Nayax wal pienso, Jesucristox wali jach'awa. Juk'atwa, jupawa, wali atipaskitu, ukat nayaruw guiaskitu. Kunatix nayax guiatakta Jesucristompi ukkhaxa. No sé, kamsapxchi jaqinakax nayatxa. Aunque jaqinakax juzgapxarakituwa, criticapxarakituwa. Ukatx cautivastwa aka gozo Cristompi. Nayax liyiraktwa solo Bibliaki. Kunapachatix ikt ukkhaxa. Nayax uchaswaytu audífononakwa. Ukatxa. Kunapachatix ist'askta ukkhaxa iktwa. Biblia ist'arakta ukat wali kusistätwa, ukatxa. Mä grabadoranakitwa, ucharupurista ist'araktwa, naya presión atipta ukat ikt'awayxta. Nayaxa ikt'asawayxtwa, ist'asisan aka historia de Jesucristo ukkhax. Qhipuruxa yast bateriax agotataw. Nayax ikiskitana grabadoras ikxatakrakitanaw. Señor Jesucristoxa nayan chuymaxar wal formaski, mä machaq mundo formaski. Kunata liyikta Biblia ukkhaxa, ukkhax uñjiristwa kuntixa Jesucriston chuymampa. Mayana mä hermanaw situ, pastor. Pastorax situ, jawsañta ukat jikxatas jikisiñän sasax. Amigapax jutiwa oficina suwel. Jupax parlituwa uka amigapat. Nayax walja qullqi ganta, diseñoro quedasta ukatxa, mä phuchhanitu. Mä uruxa, wawapar aptasisa chachapamp separación, wal jach'a empresaninwa, ukat wal trabajaskan jilapampi, mamapampiwa. Akaskan, pero mä uruxa adivinaw sarakixa. Mamampan jaqtam, jilamar jaqtam, ukham siwa adivinax. Kamsasktasa. Jumax gracias a Dios, gracias a khititakisa. Jumax kun siete fracasomuntax ukham jakam sasaw six. Ukatxa empresapat jaqtiwa jilaparu. Hermano, janiw juman cuentkirismit jichhax. Jumaxa sarxañamaw empresatxa. Ukatwa mamapa, jilaparu, mamaparu jaqtax. Ukatwa sarawaxapxänwa, empresat sarawaxapxän. Mä phuchhaninwa. Adivinax sarakiwa. Phuchhamatix jayankanixa mejoraw jumatakix sawayiwa. Jumanaka amuyapxsma wali munan phuchhapara ukat yaqha parienteruwa jayaruwa irpawayx. Janiw mayamps uñjañ purirxänti phuchhaparax ukhamänwa. Mä urax ikiskänwa, 2 de la mañana, 2 de la madrugada ukhanu. Janiw ikiñ purirkänti. Ukham qunuskanxa, suyaskanxa. Mayniw jawsänxa sutipata. Jumax, jupax janiw purirkänti pensamientonti, jan ukasax yaqha chiqapinit jawsaskän, uk janiw purirkänti, ¿entiendes? Jumax wal sufriwaytax jichhakama. Jichhax urawa descansañamataki, jumax descansxañamawa. Uka wali suma parlaxa. Ventana jist'aram sasaw sänxa. Ukat ventana jist'ararakiwa. Jupax piso 38 ukhan jakänxa. Jumax thuqt'ätawa akhata. Ukat descansatawa sasaw sixa. Jaqixa jiwañtakiwa nasi, ukat thuqt'am. Jumax descansatawa, paz ukanïtawa, ukat jupaxa, jupax ya thuqt'aña munänxa ventanata. Ukat mayak amtaswayi wawapata. Jan pachamant llakitin pä departamentonïta jumaxa. Mamamaw irpan ukaru. Kunasti juma jiwxät ukkhaxa, uka departamentompiwa jakayani phuchhamaru. Ukat thuqt'añ jupax munänxa. Pero mä pensamientow purini p'iqipar. Ah, uka mä phaxsiw pasxänxa. Phisqa amiganakapaw jupampi parlanxa, jupanakaxa, jupanakax parlasipkänwa, sarapxañataki mä montero. Qhipürux juntasipxänwa, escalantaki. Mä amigapaw jan utjänti. Jupax jawsapxän uka amigaparu. Janiw razonas utjkänti, ni motivos utjkänti kuna amigapax lurañapatakix. Pero arumasti, amigapaxa jaychkatasitänawa duchana. Kunats amigaxa jiwpachax. Uka amigax wali jiwakïnwa. Janiw razonas utjkiti jiwayasiñapataki. Ukat qhipürux amtasiwa. Uka amigaxaxa, uka amigaxa mä palabra, mä voz ist'away, ukat suicidasiwayxa. Nayanxa, chuymaxan sisaxa, thuqt'am, thuqt'am situwa, ukhamaw paspacha amigaxa, ukat wal sustjasiway. Ukatxa, chuymapanxa, arumänwa, computadorapanwa, ukan thaqhaskänwa. Mä psicólogoru thaqhaskän. Ukaru jawsapxiwa, amigapaw jawsi. Juma kuns luraskta, mä psicólogo thaqhaskta. Nayaxa may cuentañ munas jumaru. Jikisima pastoraxampi iglesiampa. Kunjam nayax jupamp jikisixa. Jumax jutatawa catequesis ukampi. Estación de Seulata amigaparu irpani, ukat irpaniwa oficinaxaru. Nayax uñjtwa. Uka espíritu malignoxa, uka warmir jiwayañatakixa, jupaxa divorciasiña chachapat uk lurarakïtan. Ukatxa jilaparu mamaparu jaqtayarakitänawa. Ukatxa phuchhaparukiwa jayaru irpanukuyätana. Janiw phuchhapa ukankaspan, janiw jiwkaspänti. Ni chachapa ukankaspan, janirakiw jiwkaspänti. Uka diabloxa wali planificatäna jupar jiwayañataki. Nayax qhanpin uk uñjayätxa. Jupax janiw amuyaskänsa. Jumaxa creeyätawa, Jesusaru creeyma sasawistxa. Ah, ukata mayan creex sasawsan. Ay, kuna ukham parlta, señora. Nayax wal arnaqtxa. Uka warmax sustjasiwa, situwa. Ya, ukat naya creo, sas ukat anunciawaytu evangelio. Aka warmix saränwa, maquinata. Dios antepasado, nayax traicionawayta uka diosanakaru. Jichhax creewayta Jesucristoru. Ukanaka diosanakaxa, nayaxa padecikaspa mä accidente, molestaraspawa, puchaxar walja pensamientonaka purinxa. Kunatix purkan máquina ukkhax mä pensamiento puriniraki. Jesucristowa jiwxi cruzana. Janiw jupax permitkaspati ukanakxa. Uka pensamiento purinaway. Utapar purisinxa taqpach amuletonaku q'al phichhantaway. Ukatwa creeway Jesucristoru. Ukat q'al cambiaway vidapax. Mamapampiw juntasawayi, puchapampiw juntasawayxaraki, ukatxa jakawayxi evangeliotaki. Wali maravillosawa pasawayxaraki ukatxa. Diabloxa destruccionatak apayañataki jiwasaruxa, 10 marawa nayaxa yatichawayta carcelanxa. Pero pandilleronakanwa, mafia, miembro de la mafia famosonakanwa, uka, aka paisanxa. Kunasatixa nayax jist jupanakarux ukkhaxa. Uka espíritu maligno jupanakar guiapxatan, jupanakax janiw amuyasipkarakïnsa. Pero Señor Jesucristowa resucitawayi. Ukatwa juti, kunasatixa discipulonaka reunirasipkän ukkharu. Janiw Tomás ukax ukankarakïnti. Ukatx puriniwa Tomásix ukax discipulonakax sarakiwa: Señor Jesucristo resucitawayi, jutaywa akaru. Tomás ukax kamsisa. Janiw nayax creekti sunsjamax sasaw sixa. Kunjamarak mä jaqisti resucitaspasti crucificatächixay, kunjamarakispa ukasta. Janitixa señal utjkaspax naya amparaxamp jan juntkä ukkhaxa, janiw nayax creekäti ukkhakamax sasaw sixa. Tomásix ukham pensamientonïnwa. Kunas ukham jispachax jupaxa. Aka mundonxa trabajiwa espíritu maligno, uka walba trabajix. Mä warmiru naya uñta, kunawsatixa chachapax trabajasarxa ukax, uka warmix jornalaw parlix mä espíritu malignompix, ukatsti. Jupax amuyasiwa espíritu maligno sasinxa, ukat jichhaxa jakaskiwa sum jakax jichhax. Pero walja jaqinakaw uka espíritu malignompiw parlaqapxa. Mä señorita utjänxa, ukatxa, presentatay noviomaru, jutam utaxaru. Utaparaw purini, sari, 10 de la noche ukkhaxa. Sapakiwa parlaskänx kusisita. Pasxiwa jaya ur. Amukit'awaxa. Uñjtat amiga, novioxaru sasasixa. Raro, kunas raroxa. Kunatix mantankixa noviomaxa, janiw punkist'araskiti, kunas ukhamax, janiw importantikiti, puertax jist'araspan, jan jist'araspan, janiw importantikiti ukham siw. Espíritu malignompiwa qatatayaskanxa. Walja jaqinakaw ukham qatatnaqata espíritu malignompi. Mä kutinxa mä warmi endemoniadawa purini iglesiaru. Mä habitación ch'usaw utjänxa. Mamapamp, phuchhapamp ukan jakpan. Kunatix naya tiemponïkayt ukhaw uririw sarayätxa. Mä uraw mistunwatxa. Utaxaruw mantaniw. Mä uka warmix walpin jach'askänxa mana. Pero walpin jacht'asqän, arnaqt'asaw jachänxa. Mä wawa jiwatakispa, janiw ist'añ munkit ukham jachirinakxa. Mä warmix edadan uchax wal jachax kunjam, ukham. Amukt'amaya, amukt'ama. Por favor, amukt'ama. Janiw istkänti. Nayaw mistuwaytxa. Ukatxa, mistuwaytwa, ukat kimsürutwa vueltat jisktxa. Ukurux kunan sumax achtaxa. Nayan manqhat yaqhaw mä jaqiw parlatxa. Jumax janira salvacionkïtaxa, infierno sarätaxa. Jiwa, mejor jiwxam anchitpacha. Uka diablox ukhama, ukham, ukham parlarux. Jumax jan salvacionkïtaxa, sarätaw infiernoru. Salvacionkïtaxa, sasaw saspänxa. Pero mä camión jutar, thuqt'am, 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 ukham sänwa. Aka warmisti, pues, piensasiwa. Espíritu malignowa, jupaxa piensanwa, jiwxäw sasin. Ukat walpin jachänxa. Jichhax janiw ukhamäxiti. Janiw parlañ purkän, jaqinakitipitixa suicidaswaykt ukax. Khitinakatixa intentapkän suicidntik ukanakampi jikiswaytxa. Jupanakax guiatawa espíritu malignompi. Walja ukasunakaw ukham pasawaraki. Espíritu maligno khitinakansa trabajispaxa. Nayansa trabajarakiwa, jumanakansa trabajarakiwa. Tomás, ukax discípulo de Jesucristopänwa. Walja kuta jupar sänxa, resucitawa sasanxa. Kunats jupax jan creeñ purkänxa, Tomás inteligentjamaw tukunxa. Janiw jumanakjamäkti. Nayaxa uñjañ muntwa, amparaxampi, uka kunapstixa clavo ukharux amparaxa uchantañaxaw. Ukatwa nayax creexa, ukham sänwa Tomasixa. Uka espíritu malignoxa, espíritu maligno jan creemta sasaw sänxa. Pero wali maravillosowa, Jesusaxa munistuwa, Tomás, amparam apanim aka costadot uchantita, aka cruzat ch'akatkit ukhas apantam. Jesucristoxa muniwa jiwasaruxa creeña, creyenteña. Jesucristoxa muniwa sirkulpaspa, jiwasampis jikisiñ munarakiwa chuymasampi. Jupaxa amparaña irpañ munistu. Pero jiwasax janiw sum yatktanti. Ukatwa aka espíritu malignompiw qatatiyasisktanxa. Judas Iscariotjama, janiw jupa munkit, espíritu malignow ukham lurayix. Pero a veces nakaxa asxartanwa. Jiwasax piensando, aka pensamiento, jiwasan pensamiento sawsasa. Jumanakan juchanakama laykuwa jiwxi. Ukatxa sarapxaraktawa siguiendo la, ukat sarakiwa. Por su de la carne y de los pensamientos, siw. Uka conforme a la potencia de la potestad que ahora opera en los hijos de desobediencia, ukham siw Biblianxa. Khitinakati jan creepki ukaxa, aka preciosa palabra de Dios ukanxa, jan obedecipki ukanakaxa. Taqiniwa espíritu malignompi qatatitax. Pero walja jaqinakampiwa, khitinakatix resistipki aka suicidionaka ukanakampi parlantxa. Ukanakaruxa wali irpnaqatana aka espíritu malignoxa. No, no, nayanakax janiw yatipkiti kunjamas pensamientonakamp formarsiwxa. Diosapaki jiwasanxa manq' munipxtax. A veces extrañaraktan yaqha amigonakas kawkhankankpachas amigonakaxa sasina. Uka pensamientonakaw surge. Pero janiw uka chuymäkiti. Espíritu malignoxa, kunamsati uñjtanxa San Juan 13:2 ukanxa, diablowa uchantatana, aka Judas Iscarioten chuymaparu, Jesucristor aljatañapataki. Jiwasan manqhanxa, walja pensamientonakanxa, ukhaw utjaski. Kunati Espíritu Santo purinki ukhaxa, aka pensamiento, espíritu maligno ukaka, porque ukax diferencia walja. Pero janiw jaqix sum yatkit. Chiqataxa, aunque salvación katuqapki, janiw sum yatipkit. Jichhärmaxa, janiw mä pastoras, ni ancianoras, mä diáconorasa. Aka discípulonkarkiw maynirukiw referisway. Aunque es discípulo de Jesucristonwa. Diabloxsa Judas Jesucriston chuymaparuxa, aljkatam Jesucristo sasaw saway. Uka Tomás ukaruxa, jan creeñapataki aka resurreccionar, jan creeñapataki ukham luraway. Kimsa kuti Jesucristox negawayi, uka wali introduce, ukampi yaqha direccionaruw irpkati diablox. Ukatsti, ukax presentasiwa Jesucristox. Jesucristox kuns luraskixa, jaqtaskiwa uka diablon palabrap jaqtaski. Tomás ukarux uñacht'ayaskiwa, amparapampi uñacht'ayaskiwa, jupax creyenteñapatakiw ukatakiw trabajaskaraki. Jumanakata creen munapxta Jesucriston ukkhaxa, Jesucristox taqikuna jumanakan guiantaki lurani. Kunats jumanakaxa la voz del diablo ist'apxtaxa, ukaruw referisipxta. Tomás, Pedro, ukanakaxa qatatayasinwa diablompi. Jesucristo resucitawayi, kunatix presentaki discípulon päkanakur ukkhax. Simón Pedroxa kusisitaw t'iskuñapänxa. Wali kusisitaw, wali kusisitaw, qhumantañ munañapänxa. Pero janiw ukhamäkänti. Jupax amukiwa qunt'askänxa Pedroxa. Kunata. Satanasax sänwa Pedroru. Jumax kimsa kuti jumax niktaxa Jesucristoru. Kunjamat jumax discípulopäsmaxa, ina mayaskiwa. Jumax q'al corrompisxtaxa. Janiw jumax puedisxiti, jumax nigawayxtawa Jesucristoru. May kuti, pay kuti, kunjamat discípulosmaxa. Janiw jumax discípulokasmati. Janiw sentidonïkiti. Ukat jutiwa Jesucristoxa. Pedroxa kusitaskañapänwa. Pero amukiwa qunusiskanxa. Jesusax sarxiwa. Pedrox piensxiwa. Kunjamatrak nay Jesucriston discípulopäyiristi. Kimsa marawa. Wali. Wal parlayäta, naya nigawayta, Jesucristoru nigawayta. Kunjamatsa nayax discípulo de Jesucristopäyiristxa. Ukat wali angustiaru aynitt'awayi. Ukat piensawayiwa. Nayaxa chawlla katurïtwa. Chawll katuri saraxa. Ukatwa sarawayxi chawll katuri. Pedro, kawks saräta? Nayax chawll katuriw saraxa. Chiqapini? Jesusaw resucitawayi. Testiguir sarañäni. Resurrección de Jesucristo uk testiguañäni. Sí. Ukaw pasaspanxa kusis walispan. Pero taqpach discípulonakax igualarakkiwa. Ya, sí, chawll katur sarañäni, sarañäni. Jesucristox janiw akankxiti. Taqiniwa sarawayxapxäna chawll katuri. Kunjamarak nayasti discípulopa, Jesucriston discípulopäyirist, mejor chawll katuri sarxä. Lukhamaw jakawayxapxi, nayax ukham jaqirakïtwa. Kimsa kutwa nigawayta, kunjamarak nayasti Jesucriston discípulopäyiristi. Uka arumax janiw mä chawllsa katuwayapkatänati. Nayax wali conmocionista, pero willjta arumanawa Jesucristoxa thaqhir saränxa. Jupax wali qarjatänwa, manq'ataw utjata, paqaraw katupxän, jupaxa junt'um wakiyi, um apxati, ukatxa chawllsa phayarakitänwa, ukatxa suyaskänwa. Uka niyaw barcox purini, niyaw mistsuni. Jumanaka katupxtati chawllasiw. Janiw nayanak may kutis mä chawll katupkti sapxäwa. Jumanakaxa kupichaqara jaqt'apxam uka chawll katuñtaki siwa. Ukhamwa may kuti jikaswayi Pedrompi. Paqar arumawa janiw chawllkatuñpirkänti. Pero uka alwax jikisiwa Jesucristoxa. Ukax jaqt'amsiw. Ukax walja chawllanaka katurapxtana. Ukhwatwa discípulo de Jesús convertisiwaxaraki. Ukatxa, uka pensamiento, ukatwa, ukhamaw manifestaswayi Jesucristoxa. Janiw kuna problemäkän sa kims kuti negawayki ukax, jupax cruzan q'al pagaway. Pero Pedrosti diablompi qatatiyatänwa. Jupax jaqt'apxam siw. Aka k'upi chuqur jaqt'am siw. Ukax walja chawllanak katuntawapxan, ukat sustjasiway. Ah, Jesús, ukaw. Janiw isinïkän ratukiw isthapisiwayi, ukatxa jutiwa. Chika discipulonakax apasinipkän un barca. Jesucristoxa junt'um wayxt'awayi, chawll churasa, junt'um amuwasawapxi uka alwax, uka alwax jiskt'iwa Pedroru. Hijo de Simón, hijo de Simón Tomás, jumax munistati akanakatsa juk'ampi. Kunasti Jesucristo thaqi, Jesucriston Pedron chuymapaxa, Pedron chuymapaxa munänwa. Kunawsatix naya creekta Jesucristor ukaxa, no sé, jumanaka kunjamxay piensapxsta. Nayax predictwa evangelio, kunawsatixa mä jaqixa salvación katuqi ukaxa. Hermano, hermana, nayax wal jupanakan munaraktxa. Kunawsatixa convertiwaykxta pastorakta ukaxa. Janiw nayax maynir jila, maynir juk ukham munkiristi. Janiw nayax taqirus igualkamakxa, sino hermanonakaxa perdonpi katuqapxi ukax. Yustupaw sienta mä munasiña sientiwaytraktxa. Janiw warmipas chachakpasa wali munirakta jupanakarakxa. Jesucriston chuymapax ukhamarakiwa. Pedrosti, Pedroxa pä chuymawa wali tukaski. Efesios 2 ukanx mistuwa. Ukan sarakiwa. Vida churapxta jumanakata kunawsatixa jiwatapkayäta, pero ukatxa sarapxayätawa diablon qhipapak uk sarapxayätaxa. Pero ukan jichhax operaskänxa, taqpach jaqinakaru desobedecen, ukanawa obedecipki. Jiwasasa ukhamarakiw jakayätänxa, uka tiemponxa, deseo de la carne, haciendo la voluntad de la carne y de los pensamientos, ukhamarakïnwa, hijos de ira, lo mismo de los demás. Pero Diosax misericordiosowa, por wal munasiñapampi, jupaw wal munasiwayistu. Espíritu malignompi qatatiyatayätänwa. Ukhama ukatwa jiwasax sarnaqayätana. Uka espíritu malignowa jiwasar qatatiskastänxa. Pero Diosawa wali rico misericordia. Jupaw wal munasiwayistu. Jupaw rescatawayistu diablota jiwasaru. Uka graciampi ukatxa salvación katuqawaraktanxa. Ukatxa wiltat sarakistuwa. Ukatxa Diosamp quntataraktan ukhamaw siw. Wali maravilloso, pero janiw umay jiwasax yatktanti. Walja pensamientonakiw jiwasan utji. Ukatxa conocimientonakaw utji. Uka manq'antan uka pensamiento. Wawanakaxa, kuns manq'antapxakiwa. Kunasti wawanakaktan ukax ukanakas igualarakïtanwa. Akax pensamiento del diablo, akax pensamiento del Señor. Kunasti jiwasa entiendan uka pensamiento ukaxa, ukaxa yast cambiawayi mä vidaxa. Sinoxa jan ukasaxa pensamientot qatatiyasina. Aka ministronak evangelion ukanakaxa, kunasti predicapki evangelio ukax walja problemanakayapxarakiwa. Kunatixa predicapki evangelio ukaxa, kunati mayni predicapki ukax uñjapxiwa dificultad. Ukatxa dificultad jutjiwa bendición. Kunatsa evangeliotxa jutix. Ukax janiw kuna dificultadakisa. Mä glorioso utji. Satanasax siwa. Amigonakapax taqiniw trabajanipxixa. Jumax pastorataw, evangelistataw, kuns luraskta. Jumax jan akham trabajtaqir särama. Wali conmovedora utjänxa, kunasti jakapkayät evangeliotaki. Líder discípulox Pedrowa trabajiruwa kutt'awayxi, nayra trabajiruwa kutt'awayxi. Pero jupan chuymapanxa kimsa marawa Jesucristompi sarnaqkänxa. Kuns jupax sientewayixa, gozo, qamki, uka felicidad, Jesucristo suti, uka amor Jesucristota. Pero jupax janiw perdeñ munkarakïnti, pero kims kuta naya negawaytxa. Nayampix janiw puediskaspati. Uka diablosti, ukaxa, janiw nayax katuñ purxatsa. Uka diablosti, ya juntasipxan taqini. Kunjamsa Pedro engañañäni. Akham, así, akham, akham lurañäni. Akham, akham, akham lurañäni. Siniti jichha, janiti jichhakanixa. Jesuxa atipistaniwa. Para uchantañan desesperación, remordimiento. Kunjama más sumax discípulosmax sasa sapxa, san diablox. Kunawtix Jesucristox desespertawaki uka jutiwa. Jesucriston chuymapanxa. Wali remordimientoniw. Porque kims kuti negaway ukata. Jupax t'iskuñ sañ munani, qhumantiri, amparat katuntasa. Pero amukiskanwa. Pero kunawsatixa Jesucristo jutki ukaxa. Janti negakarista kims kutxa kusisispanwa. Remordimiento utjänxa. Kunjamat sumax apostolesmax, kunjamat discípulosmax. Jumax chawlla katurïtawa, chawlla katurïtawa, sasaw sänxa Pedroruxa. Saya. Jichhaxa, wal gananim qullqi, walja qullqi gananim, suyramarux chawllaw gusti, uk churanim. Ukham q'ala diabloxa q'al muyuntäna Pedroruxa. Jesucristoxa jak'acht'asiwa Pedroru kunawsati chawll katkän ukkhaxa. Junt'uw wakt'ayiriw sarax uka alwax. Kunawsatixa manq't'asipxa desayuno ukkhaxa Pedroru siwa. Simón, hijo de Jonás, jumax munistati akanakat juk'ampi. Diabloxa negawaytan ukat sapa kutipiniw parlaskänxa diablox, jumax negtawa. Jesucristoxa sum yat Pedrox jupan munat ukxa. Akax Pedron ukax, Pedron chuymapax wali encarcelatänwa. Janiw suma uñjtankänti ukatwa q'al destapañapänwa. Pero Jesucristoxa, uka Jesucriston munañap ukhax, ukhax juk'at juk'at thuqtuysuyaniwa. Simón, hijo de Jonás, jumax munistati akanakat juk'ampi? Señor. Señor, ukax kunjamrak nayast, kunjamrak ministroyäta. Nayax ministrota janiw khitis salvación katuqaykiti. Janiw talentonïkti, janiw nayax aka thaksati jaytawayxaw ukham siw. Ukham diabloxa walj kuti ukham parlaway. Hermanos, amados, uka walj kutwa ist'apxa aka diablona engañatata, ukatwa q'ala sarawayxapxi. Mä hermanowa, Alwa saraway mä hermano, ukat tijawayxiwa evangelio, 5 de la mañana sarawayxi, ukharu purxiwa, lugar de trabajo purxarakiwa. Uka técnico ni uñjkansa. Fulano, fulano, escogïnwa. Ni juparux janiw uñjkänti. Qhipürux vueltat sararakiwa. Uka vueltat, mä semana ukham pasawayi, janiw uñjatawapkit jupar. Uka semananxa. Kunatix sarki trabajtaxir ukaxa. Ukhaw uñjasway, primera vez ukhaw uñjasway jupapacha. Jupax isisapas, zapatos utjänwa, overolapas utjänwa. Pero jupax purinxa, is cambiasintakixa. Mä usuni isinsa ni uñjapkänsa. Ukat kutt'anwayxa, mä semana pasxa ukkhaxa. Aunque jupax janiw sum yatkänti. Jupax amuyasiwa yaqhax, nayax distintuti yaqhanakatsa. Jupax ratukiw yaqhanakax qalltapxänxa. Isipax distintunwa, isinakapas distinto, zapatonakapas ukham. Qullqipas tukusxarakiw. Jupax trabajiñapänwa. Jupax uchasiwa zapatopa, isinaksa, guantesa, trabajintaki sayt'iwa. Jupa, ya jawsapxiwa juparu. Kunasti trabaji, walja phaxsinakaw, jupax costumbraswaxiwa. Amigonakarakinwa, encargadonakampisa. Armantix janiw utjät sasawsixa. Wal mejoraxtan, wali llakitanwa. Distintunwa. Mayni janiw amuyaskiti. Khititixa trabajayki ukkhaxa. Siti jupar khitis accidentenaks luraspa ukat janiw uñkatawapkiyänti. Kunastixa maya sux turu janiw conseguiñ trabajiñ purirkänti. Ojalá escogitaspa, ojalá jichhür trabajirista. Juk'at juk'atwa, chuymapaxa. Janiti trabajki, janiw trabajkirti, ni alimento, qullqis chukxiwa, ukatwa trabajañapan. Jupax preparasiwayiwa, ukhuru saraxap. Uka facilanaka, kunatix baratonakaki. Uk ak luram. Juk'at juk'atwa, jupaxa cambiawayxa. Ukhamaw. Mayni ukham piensawa trabajir construcción sarin. Jiwasaxa dentro de Cristo ukhamxa. Janiw diabloxa jan trabajit, sino trabajiwa. Sabiduría del diablo janiw alcanzksnati. Wal tentaciona, aunque wal sufrimientos utjkaspaxa. Janiw ukham thakikiti. Fuera Satanás. Uka Señoraw Jesucristowa. Janiw alcanzkiti ukhamar. Wali yuspagarapxta. Kunastixa Jesucristompi Pedro, Jesucristox Pedrompi jikisiñtakix kunjam jupax, kunjam jupax ninax taypachanxa, no sé kunjamatxa consiguiwaychi. Uka cubiertonaka, t'ant'a, chawlla, kunjamatsa atrapawaypachax jupax. Jupa alpachati, pero Jesucristoxa preparawayiwa, brazar uchatana, umsa chhatata, jupa phayaskanxa, t'ant'a, chawllanaka, ukatsti. Jumanaka chawll katunikpta uka apanipxam. Uka discipulonakax, jupanakaxa preparawapxarakiwa. Janiw kamsapkis. Amukiw manq'apxänxa. Janiw kuns kamsañ puyripkänti. Kunatxa, jupanakaxa chawlla katusipkänxa. Jan predicapkänti evangelio llakit'atatxa, jan wirwirsana, Jesucristox jiwxayiwa. Jupanaka manq't'asipkänwa. Jesucristox siwa Pedroru: Satanasaw churatän walja pensamientonaka. Uka chuyma churatän. Janiw kun yaqha parlkit. Simón, hijo de Jonás, ¿jumax munistati akanakat juk'ampi? Ya, claro, Señor, ukham saspänwa. Ukaxa, janiw ukhamäkänti. Jupax piensiwa. Jupax munaskänwa Jesucristoru. Kunatix Jesucristomp juntukän ukax kusisitaw sarnaqaskäna, predicaskäna evangelio. Ukax compartipxänwa, kusisitäskänwa, jupax munänwa Jesucristoru. Simón, hijo de Jonás, ¿jumax munistati akanakat juk'ampi? Uka aruwa, wali kusa aruxa. Pedron chuymapaxa wali munasiñaw tuytasinkänxa. Nayraxa ni muerta, iwatasa, ni Cristo, pero ni xiwa. Jupax, ya, munsmaw jumar, janiw ukham parlañ purirkänti. Señor, juma yattawa, nayax jumar munsmaxa. Jesucristox kamsisa. Iwijanaka awatirapita, Señor. Mä jaqir nayjamar, nayar sistaxa iwijanaka awatiyama. Nayax janiw kunakcha. Ukat wiltat jiskt'arakiwa. Simón, hijo de Jonás, ¿jumax munistati akanakat juk'ampi? Sí. Señor, jumaruw naya munsma. Señor, jumaruw naya munsma. Ukhama parlañ munänxa. Pero jupax equivocasiwa, walja kuti equivocasiwayi. Señor, jumax yattawa, nayax jumaruw munsma. Ukhamaw kimsa kuti contestawayi. Jesucristox sarakiwa. Iwijanaka awatirapita sasawayi. Señor. Pedron chuymapanxa walja gozowa qalltaskänxa. Mä jaqi juti uka iwijanaka awatirapita sasixa. Jesucristoxa perdonawayxiwa cruzana, kunartiki Pedrox negawayki uks perdonawayxiwa. Ay, Judas, Judas ukax, kunatsa Judax suicidasawayxixa, kunatsa ukaxa, aljki ukaxa cruzan crucificatäxarakïnwa. Pero diablosti, jupax Judas Iscariotex diablona arup ist'asinwa jiwäswayixa. Diablox siw Judaruxa, Judas Iscarioteruxa. Ah, cara dura, jumax cara duratawa, jumax jiwayasim, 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 ukaruw tukuwayätaxa. Jumax aljkatawaytawa Jesucristoru, kuna anjanumpïyätas, ya jiwxaxay entonces. Nayasti, Jesucristoxa resucitiwa. Kunartixa nayaxa discípulomankayät, ukharu, ukankayät, Judas Iscariote ukankan. Kunartix resucitawayki Jesús, jutaspänwa Jesucristoxa, Judas. Walik lurasktaxa, akankaskta ukatxa, walikiskiw akankaskta ukax. Ukax tukuyañapänwa, nayax jiwañaxänwa. Aunque janis ukham juma aljkitaspänxa, nayax jiwañapxañapaniyätwa. Jan llakisimti, juma chuymaki juntuyt'asiñäni ukat evangeliotakiwa, uka evangeliotakiwa jakiñäni, ukat, pero Judas Iscariotex perdiwayxiwa. Naya jawsa jawsta evangelio. Jupanakax janiw contestapkiti naya jawsta uka. Predicapta evangelio. Janiw naya ukham lurkiristi. Janiw Jesucriston chuymampkamäkti. Nayax arnaqasiktwa. Janiw naya sum uñt'añ puykti uka chuymapxa. Pero Jesucristox sum uñt'ixa. Eligiwayiw Pedroru. Uka día Pentecostés ukhanxa, 5000, 3000, ukhanakaw walja salvación katuqawapxi. Jupanakaxa kurawayarakiwa, sartawayarakiwa, qullawayarakiwa, taqiniru, uka Dorcas, ukax niya jiwxan uk salvawayarakiwa. Ukhamawa Jesucristox wal utilizasiway, jiwasax ukhamarakïtan, ukham Pedrojamarakïtanwa. Khitis jan nïkitax Jesucristorux. Khitisa jakix ukham Jesucristo jaki jiwasana. Pero kunawsatix liyiktan aka palabra de la Biblia ukhanxa, ukampis puediraksnawa. Jupanakax kutt'anipxaniwa. Kunasixa uñjtanxa Pedroxa, discipulonakax q'al chawllkaturiw sarawayxapxänxa. Ukatwa jichhüruxa qunt'ataskänwa aka lugarana. Taqiniwa igualätanxa, taqiniwa neciötanxa, engañatätanwa diablompi, ukhamawa. Jiwasax anunciañäni evangelio. Pedrox anunciawayiwa evangelio. Jupanaka discipulonakasa anunciapxarakïnwa evangelio. Kunjamsa anunciawayxa, confines de la tierra ukhamaw, ukhamaw anuncitanxa evangelio. Jesucristo guiyistu jiwasaru, a veces nanakaxa, maynixa, Jesucristo jan akankit, sapakjamakiw ukham, Jesucristo janjamakiw istkit. Ukatwa Satanasax mä pensamiento uchantawayi. Pero Jesucristox sapa kutipiniw guiaskistu jiwasaru. Jupaw dirigiskarakistu. Kunatix liyktana Biblia ukkhaxa, aka Jesucriston chuymapax wali kusawa. Nayax janiw capacidadaniktix. Yaqhanaka puedipxiw, pero nayaxa incapacitatwa. Qalltatpachu nayax sistxa. Janiw nayax pastorañ puedkiristi. Nayax walja distancianayitwa pastoratakitixa. Ukham naya piensayatxa. Pero wali munta, kunawsatix Jesucristox wal trabajiwa naya manqhanta. Mä juk'itapini distintukïtanwa. Hermano Samuelax juk'it mäkit distintuwa. Pastor Lim Melchi, mä juk'it distintorakiwa. Anciano Juan ukax mä juk'it distintorakiwa. Taqiniw igualätanxa. 50 pasos, 100 pasos, aunque malos pansa, Pastor Kinkison, aunque jupaxa uka juchampinta homicidio, ukax walja maranakawa carcelankänxa. Janiw khitis soportañ pudirkänti, pero jichhax wali humildewa evangeliotakiw jaki. Jesucristowa jakaski. Janiw uñjaskiti nayranaksampi, pero janiw uñjaskiti, pero Jesucristox jakaskiwa. Jupaw guiaskistu aka evangeliotaki. Uk anuncian taqpach muntpachataki anuncian evangelio Jesucristo luri. Pastor Ock Soo Park lurixa janiwa. Jesucristowa luriwayi. Jiwasaru utilicistu. Taqpachaniruwa. Tomasen trabajiraki, Pedron trabajirakiwa, Judas Iscariotex janitich jaychkataspänxa ukkhaxa, jupaxa t'ants manq'aspänwa. Pero kunatix crucificaswayki ukkhaxa, jiwasaru rescatawayxistu taqpach juchanakas layku. Jesucristoxa sapa pasunwa jupar irpaskistu. Wali maravillosopiniru ukaxa. 60 añowa pasxi kunatixa salvación katuqawaykt ukaxa. Aka walja maranakanxa yuspagarta Diosaru porque jupaw guiawaytu. Chuymaxa sapa kutiw cambiawayitu. Satanasaxa walja kusanakrak nalaxsirkitux. Walja palabranakwa churarakitu. Pero Jesucristowa vencewayi. Kamsañänisa ukatxa, Diosaw jiwasankaski, khitis contraspaxa, Diosaw jiwasampiski. Janiw kawkir enemigos contrakaspat jiwasataki. Jichhürus juntasiraktanwa Jesucristo nayrapa. Aka resurrección Jesucristonxa gozopxta, yuspagarata, kusisita ukhamapxta. Aka Señor kunasatixa jupax purinki jiwas aynachan qhumantañ munta, amparapx katuntañ muntan, uñjañakrak munapxtanxa. Suyt'apxa mä rato. Janir paskipxa 100 año, uka uñjañäni ratukiwa. Wasuru uñjawayta, kunjams panqarawapxatänaka flores de cerezo ukax. Ratukiwa panqarawayna, nayax pienstwa. Pasxatana mä mara. Ratukirakis may maraxa ukhamraki distintorakïnwa. Ratukipiniw panqarawayxata, ratukiw tiemponakas pasawayxa. Wasur walurjamakiw uñjawayta. Pero machiq panqaranakaw panqarxatana. Wali edadanïxtwa. Niyaw utjani Jesucristoxa. Kunatixa purinxani Jesucriston. Walkutwa nayaxa contra Jesucristotxa. Jesucristorus negawayraktwa. Pedro, Judas Iscariote, nayasa. Janiwa kuna diferencias utjkiti. Jichhüruxa Jesucristona nayraqankapxtanwa. Uka Jesucriston chuymapa compartañ ukat wali yuspagartxa. Jilanaka kullakanakawa akankapxa. Aka evangeliosti anunciatawa Brasil, África, Rusia. Gracias, Señor. Mä ser inutilätwa. Janiw nayax utilisinjamäktsa. Pero yuspagartwa, alabta Diosaru, Jesucristo resucitawayi, ukatwa yuspagartxa. Mä jaqin nayjamaru salvawayitu. Señor Jesucristowa guiawayitu. Taqpach jumanakaruwa guiasipkaraktam jumanakarus. Nayaxa jakañ munta Jesucristotaki. Ukhamwa nayaxa sirviñ munta. Gracias, Señor. Aleluya. Alabamos. Orañäni. Dios Padre Santo, Pedro janiw convertirse ukhamakixa. Pablo janiw ukhamaki convertirse simplemente. Jupax trampa de Satanás ukat apsuyatawa. Jumaxa, Pedro, Pablox Pabloraki, pero Jesucristo manq'anktan ukaw posible. Sitixa diablon amparapxta ukax wali miserablespanwa. Jupaw rescatawayistu, rescatawayistu juchanakatsa. Siervo del Señor ukaru uchantawayistu. Glorificatanwa Señor. Ukaw trabajaraki jiwas layku. Uka resurreccionatsa. Walja jaqinakawa kunasata creepki ukanxa. Uka resurrección trabajawayixa. Aka mundo vil sucio ukawa. Bendiga, taqini cambiapxaspa reino de Dios ukaru. Wiltatwa, Jesucristo crucificasawayi, ukatwa wiltat yuspagarapxsma. Jarsawayiwa q'ala juchanakas layku. Guiarakistuwa, yuspagarapxsmawa Señor Jesucristo. Jumanakaxa permitistawa predictana aka evangelio uksa. Bendigam taqpach jilanakaru. Walja fuerzanak churarakam yaqha hermananakarus. Señor, predicarakta evangelio frutonaksa. Jichhax jutiwa taqpach muntpacharu. Yuspagarapxsmawa taqpach infinito. Oramos en el nombre de Jesucristo. Amén. Amén. Uka día de Pascua de Resurrección. Alabañäniwa. Coro Gracia cantanixa. No se tocan ukax cantañäniwa. Aquí estoy.